Cześć, z tej strony Grzegorz Myszor i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zagrać utwór zespołu Jam Whiskey. Na początek zaśpiewam, zagram. Zapewne znasz ten utwór bardzo dobrze, ale sobie go prześpiewamy, zobaczysz, jak to brzmi na gitarze i później przejdziemy do lekcji. Posłuchaj teraz, jak to brzmi. Mówią o mnie w mieście, co z niego za typ. Wciąż chodzi pijany, na pewno nie wie, co to wstyd. Brudny niedomytek w stajni ciągle śpi. Czego szukasz w naszym mieście? Idź do diabła, mówią ludzie. Ludzie pełni cnót, ludzie pełni cnót. Tyle potrzebujemy, żeby po prostu całe to zagrać. Mamy zwrotkę, nie ma tam refrenów, jest cała jedna zwrotka, później kolejna, także tą melodię, którą teraz sobie zagraliśmy, musimy się nauczyć, jak to zagrać. Nasze dwa bazowe chwyty, czyli pewnie Ci dobrze znany ten taki motyw, tworzą G-dur i C-dur 2. Różni się tym od C-dur, C2 różni się tym od C-dur, że dwa palce, czyli serdeczny i mały, zostają na pierwszej strunie na trzecim progu i na drugiej strunie na trzecim progu. Czyli tak jak w G-durze, tu mamy G-dur, te zostają, a ten nasz wskazujący i środkowy przekładamy o jedną strunę niżej każdy palec. Czyli środkowy na piątą strunę na trzeci próg, a wskazujący na czwartą strunę na drugi próg. I tak mamy właśnie stworzone C2. Jest to właśnie bardzo wygodne przy graniu tej piosenki, ponieważ przekładamy sobie tylko te dwa palce albo jedną strunę wyżej, albo jedną strunę niżej. I to tak się ciągle gra. I to jest bardzo proste na początek. Czyli mamy G-dur i C2. I teraz jakie jest bicie? Chwyć G-dur i uderzamy. Dół, delikatna taka minimalna przerwa. Dół, góra. Dół, dół, góra. Dół, dół, góra. Każdy chwyt, ten taki G-dur, C2, G-dur, C2, gramy dół, dół, góra i zmieniamy chwyt. C2, dół, dół, góra. G-dur, dół, dół, góra. C2, dół, dół, góra. I tak musi to fajnie, dynamicznie lecieć. G-dur, C2. I tak to leci właśnie. Czyli na początek to jest bardzo proste do opanowania, ponieważ tu nie musi praktycznie nic przekładać, tylko te dwa palce sobie tutaj chodzą. Dół, dół, góra, dół, dół, góra. I to lecimy. Teraz nie powiem Ci, ile razy masz to zagrać, ile razy dobicie każdy chwyt, ponieważ w tej piosence najłatwiej jest to dopasować do śpiewania. Lecisz. Mówią o mnie w mieście, co z niego za ty. Wciąż chodzi pijany, pewno nie wie, co to wstyd. Jest bodajże 8 razy musisz zagrać każdy chwyt, czyli łącznie raz, dwa i tak liczysz do 16, sobie tak przekładasz. Prawdopodobnie tak to się gra. Aczkolwiek, jeżeli dopasujesz do swojego głosu, wyczujesz, to na pewno, mimo że nie wiem ile grasz na gitarze, ale nawet jeżeli grasz 2-3 tygodnie, to bez problemu to opanujesz, dopasowując to do tego, jak to zaśpiewać. Po tych dwóch chwytach mamy ten fragment brudny, niedomytek i to wszystko gramy na D-dur. Tam jest ciągle jeden chwyt i gramy nieco inne bicie. Chwyć D-dur. I na D-dur mamy bicie. Dół, dół, góra, góra, dół, góra. I to bicie na D-dur gramy 4 razy. To bicie 4 razy, czyli dół, dół, góra, góra, dół, góra. Brudny niedomytek w stajni ciągle śpi. Jak słyszysz i widzisz to, zagramy 4 razy na D-dur. Jest to też bardzo prosty fragment, bicie jest takie najbardziej podstawowe, proste. Nie zmieniamy w ogóle chwytu przez ten moment. I później jest ten fragment. Czego szukasz w naszym mieście? Idź do diabła, mówią ludzie, ludzie pełni. I w tym momencie gramy 4 chwyty. Są to chwyty C-dur, teraz już zwykłe C-dur, później
E-moll 7, czyli najprostszy chwyt w ogóle w grze na gitarze, bo chwytamy tylko na drugim progu piątą strunę. Później A-moll 7 i D-dur. I bicie na tych czterech chwytach jest takie jak przy G-dur i C2, czyli dół, dół, góra. I zmieniamy chwyt. C-dur, E, A i D. Coś takiego musimy zagrać. Jeszcze raz. C-dur, dół, dół, góra. E-moll 7, dół, dół, góra. A-moll 7, dół, dół, góra. I D, D-dur, dół, dół, góra. I te cztery chwyty powtarzamy jeszcze raz, czyli C, E, A, D, C, E, A, D. Szukasz w naszym mieście, idź do diabła, mówią ludzie, ludzie pełni. Czyli ten fragment śpiewamy właśnie na tych czterech chwytach, powtórzonych potem jeszcze raz. Jak mamy ludzie pełni, to wracamy na G-dur i C2. Cnót, ludzie pełni, cnót. I tu właśnie śpiewamy, znaczy tu gramy G-dur i C2. I takie samo jest dokładnie bicie jak na początku, czyli G-dur raz, C-dur dwa, raz, dwa, raz i dwa. I też ciągle dół, dół, góra, dół, dół, góra. Powtarzam wszystkie chwyty. G-dur, dół, dół, góra, C-dur, C2, dół, dół, góra. Tak to sobie gramy, śpiewając do pewnego momentu. Później, gdy zaczynamy brudny niedomytek, gramy D-dur, dół, dół, góra, góra, dół, góra. To gramy cztery razy. Później czego szukasz w naszym mieście? C-dur, E-moll 7, A-moll 7, D-dur. Grane dwa razy na dół, dół, góra. Każdy na każdym chwycie po razie. I później wracamy na G-dur, C2, dół, dół, góra. I to jest cała nasza melodia, którą musimy umieć. Zagrajmy ją sobie teraz. Raz, dwa, trzy i G-dur, C2, G, C2. G, C2, G, C2, jeszcze dwa razy, raz, dwa, raz i D-dur. Jeszcze dwa razy. I teraz C-dur, E-moll 7, A-moll 7 i D-dur, jeszcze raz, C-dur, E-moll 7, A-moll 7 i D-dur i G-dur i C2. I tak właśnie to się gra, jest to bardzo, bardzo proste, tylko trzeba na trochę opanować, ponieważ jest to dynamiczna i dosyć szybka piosenka, także jeżeli to opanujesz, to możesz sobie zagrać ten świetny utwór, jest bardzo często wykorzystywany przy ogniskach, też bardzo często ze znajomymi gram, także wszyscy śpiewają i akurat whisky wszyscy też dobrze znają, także jest to bardzo przydatny utwór. I jeżeli chcesz taki dodatek, że tak powiem, to jest też taki fragment, takie przejście. To się po trzeciej zwrotce gra. I też w momencie, gdy śpiewamy nie chcę już samotnym być, po czwartej zwrotce. Zagram teraz i zaśpiewam właśnie czwartą zwrotkę. Whisky moja żono, jednak tyś najlepszą znam. Już mnie nie opuści. Nie, nie będę sam. Mówią whisky to nie wszystko. Można bez niej żyć, lecz nie wiedzą o tym, że najgorzej w życiu samotnym być. To samotny być. I teraz zaraz będzie ten fragment. Nie chcę już samotnym być. Chcę już samotny być. A propos samego tekstu i śpiewu, to tam mogą być delikatne różnice, ale ten właśnie fragment nie chcę już gra się na chwytach F-dur i tam gramy to długie bicie, które graliśmy na D-dur, czyli dół, dół, góra, góra, dół, góra i F-dur gramy raz, później chwytamy C2 i też gramy to długie bicie, dół, dół, góra, góra, dół, góra, czyli
gramy G-dur C2, G-dur C2, czyli cztery chwyty, G-dur C2, G-dur C2. Tylko takie coś. F-dur długie, C2 długie i krótkie G-dur, krótkie C2, krótkie G-dur, krótkie C2 i znowu powtarzamy. I coś takiego. Właśnie sobie zagramy w ramach tego przejścia po trzeciej zwrotce i później nie chcę już samotnym być po czwartej zwrotce. Także mam nadzieję, że już potrafisz dobrze zagrać tą piosenkę Whisky. Będzie ona bardzo przydatna przy ogniskach, właśnie przy różnych zabawach. Wszyscy ją znają, także jeżeli ją umiesz, to naprawdę jest to dobra nutka w twoim arsenale, że tak powiem. No i w tym wideoporadniku to już jest wszystko. Jeżeli się podobał, łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał, polub nas na Facebooku. Tekst z chwytami znajdziesz na stronie jakzagrać.pl, link jest na dole w opisie. Zapraszam cię tam bardzo serdecznie i zachęcam cię też do pobrania darmowej tabeli chwytów gitarowych. Jest mnóstwo praktycznej wiedzy, do tego kurs chwyty gitarowe dla każdego. Wszystko za darmo możesz pobrać na stronie chwytygitarowe.com. Zajrzyj tam, link masz też na dole w opisie. Zapraszam cię bardzo serdecznie, tymczasem trzymaj się, do zobaczenia i na razie.